Aimé. Quand je me suis redécouvert un soir, grand-mère, en revenant vers toi, comme le roi Ré l'a fait face au soleil lorsqu'il réapparaît, et après tant de gêne, comme on s'était effacé derrière et tout comme lui, en pensant tant qu'on gêne, car dans les yeux trop éblouis de la dasse, nous n'avions pas les mêmes gènes, et nous étions sans gêne, parce que même sans eux, on se disait qu'on s'aime. On s'est revus après, comme on se réparerait de ces foyers du rayon de soleil, et comme apparaîtrait encore, personne ne l'a fait. Cet amour, je me souviens d'où il vient, et d'où je me suis souvenu un jour avoir été plus doux, revient. D'où le fait qu'on se souvient de tout et de ces coups qui tout d'un coup avaient tant aidé mon petit coup d'enfant à bien tenir le tout droit et fier. Et comme ce mot de coup a sans arrêt des jeux de mots pour tout, je continue à écrire mal en point dans ces phrases coup sur coup, avec un seul point commun, un point, pour finir tout. Je t'ai revu à mon âge de la trentaine en tirant sur mes veines des je t'aime, et tirant comme un grand sur la terre mes artères sans arrêt, tiraillé par ces 30 tyrans qui tentaient de s'étendre en mon âme. Et j'avoue qu'après coup, ce qu'évoque l'amour d'après moi équivaut à ces couples qui ont vécu sans à-coups mais se mentent beaucoup. Mais notre couple, à toi et moi, mamie, fut plus dur à refaire que l'amour d'un seul coup, voulant tout sauf qu'on s'aime, voulant tout dire d'un coup, car le tien était vieux et le mien est en veille, car depuis la vingtaine, j'avais plus dit je t'aime. Tu venais d'en sortir, toi, d'un deuil, et d'un coup, et non pas d'un coup d'œil, sans nouvelles de lui à la peine, et le seuil franchi dans la peine de chez elle. La peine, elle venait derrière elle. Elle allait et venait pour parler de l'aimer et sans perdre la haleine. Elle aimait en parler en disant qu'il ne voyait plus rien d'elle. Il n'y avait plus qu'elle en sortant sans Marcel de chez elle. Voilà d'un coup violent comment on retrouve une grand-mère, après des coups voilés de femmes qui ont ces coups de violoncelle, celle que j'avais aimée sans qu'elle s'aime ni en moi ni en elle, et avec dans l'hymen pas cette hymne dans la joie, comme quand on dépucelle et qu'on aime à la fois. J'attendais comme un cygne qui attendrait sa mort pour atteindre et entendre son son en effet dans son corps, comme au fond nous sommes faits de l'effet d'un grand cœur qui attend comme un songe pour atteindre un chant fort. En resserrant nos rangs, nous chérissions autant, et dans un chant parfait, nous ressemions parfois, grâce à l'ancien serment que tu avais mis en moi, en me serrant très fort, on retrouvait maman même à un moment. Et j'avais vu mes mères remémorant nos morts, tout en commémorant comme ton Marcel est mort. On a revu l'amant, on a revu la mort qui est mort en t'aimant, comme le corps est mourant quand le corps mourant sort. Voilà un sacré coup du sort et coup de vent qui me caressait tout d'un coup derrière elle, et j'y sentais dedans ses doigts remplis d'arthrose et que la poussière après enlève. Elle me disait, mon gamin, on va le faire, on le fera l'amour, ne t'inquiète pas, mais quand chaque coup sera très loin, loin de se poser sur mes doigts, qui n'ont plus le temps, eux, de ne pas faire ce qu'on doit. J'attendais alors comme un signe, comme on songe, pour atteindre son chant fort, et dans le chant le plus féroce et le plus doux qui nous lacère d'aimer, comme cela sert l'amant, tout comme aussi le font tous les faisans. Nous ressemions Marcel en me serrant très fort, à force de retrouver maman. J'ai revu grand-mère, elle était là à marcher, et si le signe comme un corps se signe, et fait ce grand effort pour son grand amour mort qui ne quitte pas la vie, tant que la femme chante le cri de son gentil mari. Marcel était la mort en elle, et cet amour chanté dès qu'elle sortait venait bien de chez elle. Je parlais sans arrêt, sans appel, comme ces commerçantes, ces choses, mais qu'elles ne savent prononcer. Tout le temps, je demandais comment était ma mère et comment on commémore sans elle. Elle répondait à mes appels, grand-mère, mais par à coups et si doucement. Car elle comprenait bien depuis le temps que les signes sont des cris qui consignent les gens, que nous sommes comme on signe ou écrit tout le temps. Et le signe sur la mort nous l'explique qu'en partant tout se fera d'un coup, sans laisser sur nos corps aucun des signalements. Quand je suis revenu à elle, ma mémoire s'est refaite et puis s'est rémémorée. Comme un tout premier jour, je renaissais en ré et de descendre vers grand-mère, mais non pas de mes cendres, et qu'aucun des phénix n'avait fait remonter. On voyait le grand-père redescendre et nous faire ses grands signes avant de remonter. Quand je suis retourné chez mémé, ma mémoire s'est faite et puis s'est révélée. Je rêvais de rêver comme on commémorerait ce que ré en un mot met en moi en amour. Je renaissais en tous ces ré qui répètent les jours comme un verbe dans la vie le fait, comme le réverbère et ce qui donc serait si c'était pas le ré. Merci. C'est mon préféré celui-là. Quoi de plus savoureux, de plus jubilatoire qu'un gros mot bien juteux pour fleurir une histoire, d'une couille bien placée, d'un trou de balle bien senti, et la phrase étriquée se transmute en saillie. Si l'on choisit l'option de respecter les doses, les bites et les nichons donnent des ailes à la prose. L'art d'enrichir un trait suppose qu'on soit avare. Pour fortifier les faits, il faut le rendre rare. On est loin des manières usuelles de notre époque, qui veut niquer nos mères enculées tout en bloc. Je te nique, tu me niques, on se nique, l'insulte tourne en rond. Et pourtant, crotte de bique, on en a du juron. Les traditions se perdent, quand j'y bouille, mince aux zut.
y a du choix pour ton merde fichtre, bigre, flûte. Et pour ragaillardir ces injures émoussées, je propose d'abolir va te faire. On restaure pas le sang bleu, on ressort bistouquette, on déterre le mort bleu et ça perd l'hypopète. Comme l'abus de radasse peut flanquer des boutons, on dit c'est dégueulasse et ça fait mal aux fions. La grossièreté bordel est joliment vulgaire, mais suppose qu'on soit avare quand elle est ordinaire. Comme on espère d'un cul, au moins qu'il est moustille, on espère d'un mot cru, du mordant qui croustille. Je préfère ces bons gros chibre chagat de boloche ressortant ces joyaux du fond de nos sacoches. Laissons aux aboyeurs leur manière de clébard et hissons la verdeur à l'étage du grand art. Quoi de plus savoureux, de plus jubilatoire qu'un gros mot bien juteux pour fleurir une histoire? Quoi de plus savoureux, de plus jubilatoire qu'un gros mot bien juteux pour fleurir une histoire? Ouais. C'était... Je suis loin d'être parfait, mais j'ai fait des choses que les gens n'ont pas pu accomplir. Les temps changent, on se tasse comme des châteaux de sable. Les émotions se dégradent. Voilà que la dépression arrive. Quand on m'a dit d'attendre demain, je pense que vous m'avez compris. Des souvenirs cachés, des cauchemars sans pareil. Je ne souhaite pas de mauvaises choses à qui que ce soit d'ailleurs. J'ai choisi de passer mon tour, car celui qui choisit la vengeance peut descendre du monde. Il hausse le ton, comme quand ils ont faim. Dans tout ça, qui gère ça? Certains souvenirs guérissent mes blessures. C'est ce que je m'étais dit. Mais ça ne dure pas éternellement. Je suis toujours homme, mais je suis à moitié off. Mais il n'y a pas de répit. 7 jours sur 7, je bataille. Je reste ouvert malgré tout. Et parfois, j'ai cette question que je me pose, qui est: est-ce que c'est moi qui est en total décalage avec le monde ou c'est l'inverse? Je vous avoue que je me pose sans cesse ces questions. Je voyage entre mes rêves et la réalité. Je ne suis peut-être pas la superstar de cette saga, mais c'est pas le dernier opus de Sega. Laissez-moi vous dire que nous sommes tous dans un chemin différent, et qui quelque part a un point avec les autres. Cette périple et belle aventure à la fois qu'on appelle la vie, c'est la vie, là où nous suivons les rails de notre destin. La routine est souvent dans notre quotidien à tous. Parfois, cela nous prend la tête. On a aussi envie de découvrir de nouveaux horizons. Quelque part, je me dis que je m'en sortirai. Des fois, j'ai du mal, ce qui peut arriver. Mais il y a bien quelque chose que j'aurais aimé connaître à mon tour. Avoir quelqu'un à mes côtés, avec qui je pourrais traverser le reste du monde, et avec qui je pourrais également poser ma tête sur son épaule. Que des pieds. Mes mains sont au bord du fleuve avec leurs piles pas très neuves. Et pendant ce temps, arômes crus, plâtre mouillé, fruits et légumes incandescents, vignes des hommes pour donner aux chiens, maisons cuites, raisons crues, raisins jaunes et mal à l'âme, phénomènes amoureux derrière une vitre épaisse, tentations et manifestations de peu, leur absence s'envole. Tu as chuchoté des individus et ils me regardaient. Nous n'aurons plus cela. Tu as fait macérer leur âme dans la bière et elle est revenue. Ces jours-ci, nous avons besoin d'âme. Tu t'es tu ensuite et jamais de retour. La porte par laquelle tu étais sorti a posé des questions. Pourquoi les hommes sont-ils forts ? Pourquoi les femmes sont-elles sourdes? Pourquoi les écureuils, dans les feuilles qui s'entr'ouvrent, font-ils s'écarquiller les chemins? Et l'azur est-il dur? Et où passeraient les chemins si les chèvres mentaient? Ces jours-ci, nous avons besoin d'âme, de bien-être en carton et de monnaie de singe de plafond bas qui racle l'avenir,
Aphrodite en pétard qui pourfend l'amour fou. Nous avons ce besoin vert. Nos blousons sont pleins de fer. Vous savez, docteur, je me meurs d'amour pour vous. 4 pailles et 3 micros, foin sec, mur de briques, ventrique, et toujours les crises d'emphysème. C'est plus tard que l'amidon viendra. Je me meurs d'amour pour vous. Et pourtant, quand arrive l'existant, j'ai si peur. Je fredonne un air malade, du temps vieux, de l'emphysème, souffle, siffle, les poumons courts, et ça frise dans l'antre du boucher gentil, du pré qui descend. Oh, docteur, je me meurs d'amour pour vous. Synthèse, verre-bouteille, seringue et 100 000 poitrinaires, vieillard fort. Là, j'arrête la musique. Je la garde dans la cour, à côté du traîneau du père, et je viens me blottir là, dans l'abreuvoir asséché, sans savoir. Croyez-moi, docteur, je me meurs d'amour pour vous. D'avoir trop attendu comme un malentendu. Les mouvements s'harmonisent en accord. Pas de son, juste un corps à corps. Les cœurs s'accélèrent encore. Dehors, la ville s'endort. Une ombre murmure. Encore. La chair en réclame encore. Un gémissement en flamme. L'air, le sang, les larmes. Tout est en désordre. Juste l'envie de se mordre. Et les souffles se calment. Et les souffles s'accordent. La porte claque. Et le silence. Subsiste seul. Un vide immense. Sur le bord du lit, un stylo glisse et tombe sur le lino. Et sur le post-it, on lit. Chez le juge, à jeudi. Je ne suis pas un calotin, comme tu l'as dit, à moi qui représente un anthropopithèque. Oui, je suis un bas de plafond, et toi, tu ne représentes que Saint-Tri barbu. Petite triple buse et de surcroît banane orgueilleuse. Corne gidouille, tu ne ressembles à rien qu'à ton niçoise. Mon frère est un Kanak. Ma sœur n'est pas une blonde. Et Benjamin, dernier de la fratrie, n'est pas un cro-magnonesque pantin. Si tu penses que je suis un décérébré mongoloïde, moi je m'incline. Mais n'oublie pas que le dorifort qui sommeille en moi est un Guadeloupéen de père Chapin et Radin et de mère Satin, éloignant les catins et les malins. Émanché, je le suis peut-être, mais toi, tu n'oseras pas croiser mon regard galezan fouchtra. Si moi, je suis dessiné comme un gounafier, je préfère me taire sur le champ. Si le contraire vous arrange, cher public, alors pour vous et vous seul, je ne désire pas ressembler à un grand dépendeux d'andouille. Cher ami, tu plaisantais, j'espère, lorsque tu m'as traité de connard. C'est vrai, je suis un connard, mais toi, tu es habillé comme un vulgaire grabataire du cortex. Allons, enfants de la patrie, si vous avez peur de choper les oreillons, alors ne soyez pas dupes. En effet, je ne suis ni raciste, ni homophobe, ni antisémite, mais un néo-niçois. Pour finir, je vous dirai simplement que je ne suis pas un hyène dactylographe. Alors, Jordan, ça rancune. Oh là là. La loi se plaint. Je suis partout, partout, partout comme le Saint-Esprit, nulle part à la fois, surtout pas à l'endroit, quelque part enfoui dans le sable de chez moi, sous le parking du Franprix avec des CD de Claude François. Je me demande aujourd'hui, demain les gens feront quoi? Moi je suis déjà cuit après l'interrogatoire pour être franc avec toi. Je suis déjà cuit avant 20h de demain soir. Je me suis perdu sur le chemin. Pas grave, je retomberai sur mes pas. Hors de question de retourner sur mes pas. Plutôt le trépas. Perte de coloris perte de coloris sur papier peint pour gagne-pain pour perte de calories. Eureka. J'ai pas réussi. A priori, j'appartiens au néant. En fin de compte, ça me réussit pour le moment. Je suis parti sans demander mon reste, non. Monde belliqueux, fait Bellec.
Mais Balek, en faire paradis les deux, j'y rentrerai si je retrouve toute ma tête, sans faire la queue, sans jamais avoir réussi à être quelque part sur chaque arrêt, sur chaque route. Sur chaque arrêt, sur chaque route, dans chaque gare, chaque trottoir, chaque transport, chaque parcours, chaque morceau de Tupac, chaque cours. Chaque fois que j'ai fait l'amour, j'ai fait un peu la haine aussi. J'en fais de la peine aussi, de la peine à voir, j'ai fait de la joie aussi à ceux qui m'entourent. J'ai pris des je t'aime, des jamais, des pavés, des au secours, des pavés, des beaux discours. Mais je suis toujours nulle part. Faut que tu me cherches, que tu me trouves, un mur nous sépare. Et je m'inclus pas dans nous, je fais ma route à part. Blague à part, il y a des choses pires que la mort, comme avoir un semblant d'existence. Sans faire semblant que son noir semblant, nos corps vont se retrouver ensemble au nord, sud, ouest, est. Je suis à l'ouest comme Kanye West au bord de la falaise. J'attends que le destin se manifeste. Je fais ma route, je fais du bruit et je reste en silence. Je réinvente pas la roue en attendant qu'elle tourne. Alors, j'atterrirai probablement quelque part. Un moment, on va savoir quand ça va être. Dans les lettres mortes, dans des cadenas d'une bicyclette, le long de la côte, entre tes côtes, dans des tableaux de nature morte, j'apparais et je disparais. La vie, c'est juste une suite d'instantanés, l'instant de ta mort, l'instant où t'es né, l'instantané, l'instant d'année, la prison, et surtout une toile d'araignée. Et je me suis perdu dessus, comme un papillon, les ailes pliées, la toile d'araignée. Être né quelque part, à Lomé ou ici, c'est le destin, le hasard. Personne ne choisit. Personne ne choisit de naître noir ou blanc. Est-ce d'ailleurs si important? Et pourtant si. Mais pour qui? Et pourtant, le noir et le blanc ne sont pas des couleurs. Chez les humains, le blanc est rose, le noir est marron. Et pour tout un chacun, le sang est rouge et les globules blancs. Alors pourquoi tant de racisme et tant d'horreur? La couleur de la peau comme une frontière au point de transformer certaines vies en enfer. À Menton, tu es quelqu'un. À Vintimille, tu n'es rien. Les hommes construisent des murs, grands murs pour nous exclure, pour ne pas partager la commune maison, alors qu'ils devraient construire des ponts. Comprendre ce que l'autre peut nous apporter, pas seulement ce qu'on peut lui donner. Souvent comme une façon de se faire pardonner des humiliations qu'il a pu supporter. Ne plus vivre côte à côte et encore moins face à face. Vivre enfin ensemble et partager ce que notre bonne vieille terre peut encore prodiguer. Mélanger les genres et les gens, se foutre des origines et des orientations et rejeter toute forme de stigmatisation. Arrêter les déclarations et avec conviction agir, sans quoi parler d'inclusion, c'est simplement mentir. S'enrichissant de nos différences et cultivant l'indifférence, soyons frères et soyons sœurs, en dépit des apparences. Acceptons l'autre pour ce qu'il est ou ce qu'il veut devenir, en suivant le chemin que fixé par son destin et sur lequel nul n'est fondé d'avoir quoi que ce soit à dire. Dans cette société déshumanisée, se parler, s'écouter, vivre en paix, être vraiment solidaire, est-ce une utopie, un rêve, une chimère? Je fais partie sans doute des gens illuminés qui pensent que l'utopie, c'est une nécessité, ce n'est pas une folie. Juste ce qui n'est pas encore réalisé pour être résolument humain, rien de plus, mais certainement rien de moins. Bonsoir à tous. J'aimerais vous ramener quelques jours en arrière à Noël. Noël, Noël! Ouais, Noël m'a inspiré. Je souhaite évoquer avec vous un sujet divers, mon drôle de Noël. J'ai décidé de commencer dans l'humour le 24 décembre, une date connue pour la naissance d'un sauveur de l'humanité. J'avais envie de crier au monde « Réveillons-nous !» Ce jour-là, j'ai été avec toute ma famille. La blague. Il y avait de la nourriture à foison disposée de partout. Je me suis dit « Ne prends pas le chemin de table,
Ne commets pas l'erreur de te gaver, va plutôt gaver les gens. Avec un humour certes raffiné mais assez lourd. Bon, attention au bidet quand même. C'est à ce moment précis que ma vie a commencé à sentir le sapin. Moi qui visais le sommet, je rêvais de devenir cette étoile montante. Toutes mes blagues étaient prêtes, je les avais soigneusement glissées à l'arrière de mon petit lutin. Désormais, un poids reposait sur mes épaules, mais j'étais haute, prêt à me lancer dans une tournée mondiale. Mais ma saleté de vie en a décidé autrement. Elle a stoppé mon élan pour reprendre les rênes. Et après, elle a tout fichu en l'air. Entre nous, on a déjà vu des cerfs-volants, mais des bitches volées. Quoique. J'avais vraiment les boules. Si j'avais pu, je l'aurais enguirlandé. Faut dire que cette année, elle avait mis le paquet pour me faire aucun cadeau. Je me suis dit, laisse tomber la neige. Et essayons de cheminer ensemble. Il est dit d'embrasser la vie. Moi, j'ai décidé de l'emballer. D'ailleurs, sans trop m'appliquer, elle fut scotchée. Mais non, pas à ma bouche. Au fond, nous sommes tous les jouets de la vie. Du coup, je me suis refait le film et je constate que le Père Noël est bien une ordure. J'y crois pas, moi. Voilà. En à peine une seconde, comme un Big Bang originel, tu as recréé l'univers. Un jour, tu as marché, un pied chancelant devant l'autre, un pas balbutiant puis un autre, le monde tangible à explorer, aucune limite imposée que celle de tes envies et de ta volonté. Aujourd'hui, tu sais lire. Un mot chancelant après l'autre, une phrase balbutiante puis une autre, 1000 univers à découvrir. Rien de ce que l'imagination a créé ou que la science a compulsé n'est destiné à l'ignorance. Tu as accès à toutes ces connaissances. Il y a des mondes qui vont t'enchanter, d'autres énormément t'amuser, certains qui t'intrigueront et d'autres dont tu feras des chansons. Lire, c'est vivre à l'intérieur de soi des vies qui ne t'appartiennent pas, mais qui se mêlent à ton ADN, qui viennent nourrir ta moelle épinière. C'est voyager dans le temps et l'espace, c'est investir le temps qui passe. L'ennui n'est plus une fatalité, il y a tant à dévorer. Aujourd'hui, tu commences à écrire une lettre chancelante après l'autre, orthographe balbutiante et autres mots découpés avec anarchie. Tu écris de la poésie. Tu découvres la puissante joie de coucher le monde sous tes doigts. Tu promènes ton carnet intime, animé du désir ultime d'inscrire un petit brin de beauté et quelques-unes de tes pensées. Tu participes à faire le monde quand tu dessines tes lettres rondes. Tu mets de la paix dans tes idées quand tu les poses sur un papier. Écrire, c'est transgresser le temps. Risquer de vivre éternellement sur un bout de feuille froissée, sur la page d'un petit cahier. Naître, marcher, lire, écrire, et pendant tout ce temps, grandir. Tati, Attends, je filme. moi je suis Elle prêt. est pas prête. Ok. Je prends. J'allume. Je compose. Ça m'agace, l'empreinte ne fonctionne pas. J'appuie, je scrolle, je tape, machinalement, les premières lettres de son prénom. Identité cachée avec laquelle j'épie les faits de ces amants oubliés, enfin, qui m'ont oublié. Obsédé, drogué, tourmenté. 2 fois, 6 fois, 15 fois, peut-être bien 30 fois dans la même journée. Comme une junkie en manque de dose, je n'aime même pas cette drogue que je prose. Mais en même temps, comprenez-moi, c'est juste qu'à un moment, leurs regards sur moi se sont posés et de leurs pupilles, un miroir je me suis fait car, face à moi-même, je vomis les relents d'une pensée creuse qui me réalise. Je prends, j'allume, je débloque, je scrolle. Si seulement autant des lettres scellées j'avais pu exister. Droguée par cette sensation d'être oubliée car, finalement, c'est celle-là que je connais. J'allume, j'ouvre.
Je vérifie, a-t-il vu ma story, à la recherche d'un signe que, dans un coin, je suis tout de même bien rangée. Ça brûle, ça me consume, ça cogne. Là, dans le thorax, ça hurle de s'arrêter, ça supplie d'être désintoxiqué. Mais la déception, au final, je ne sais éviter car à cette cure, je n'arrive pas à m'assigner. Soigner les plaies du passé pour guérir au présent et se vacciner du futur. Si l'hospitalisation dure, dites-lui, à lui, à cet homme qui m'a confectionné que s'il m'avait vu, la vie d'une autre, j'aurais vécu. Que s'il m'avait entendu, je n'aurais sûrement pas attrapé, débloqué, composé, sélectionné, analysé, déjà 4 fois depuis que ce poème a commencé. Post-scriptum, 5 fois. Il a vu. Rien. Il m'a oublié. Oh le con! Monsieur est devenu handicapé. Il s'appelait Joël. Il avait une nièce. Il a une nièce plutôt. Et chaque fois que son nom avait collé à une sorte d'appareil pour lui permettre d'aller en montagne et de ne pas rester bloqué chez lui. Et donc, chaque fois que la petite fille voyait une voiture arriver, enfin la voiture son père généralement, arriver avec son nom, qui s'appelait Joël, elle criait, elle savait qu'elle partait se balader, elle criait Joëlette, Joëlette, Joëlette. Et depuis l'appareil, c'est appelé le Joëlette. Et c'est une histoire facile, comme la Joëlette, où les gens handicapés qui ne peuvent pas se promener se retrouvent entourés de gens valides et peuvent accéder à des endroits qui leur sont normalement interdits. Et c'est magique. D'ailleurs, c'est tellement magique que je suis devenu vice-président d'une association qui organise des promenades en Joëlette en permettant la mixité valide handicapée pour que tout se passe bien et pour que ça se passe dans la joie. Merci. La vie est magnifique, remplie de surprises. Les années passent, entourées de nos proches. La vie nous remplit de bonheur, de nouveaux vœux, bonne qu'elle est. Belle, nous avons des descentes, mais nous remontons comme des guerriers. Nos amis sont là pour nous. Et tous nos proches, la vie, c'est la vie. Et elle est très belle. Bonne année, bons vœux et bonne santé. Merci de m'avoir écouté. Ouais, et merci d'être venu nous parler. Souci, j'ai bien appuyé. J'aime les mots, je les trouve beaux. J'aime qu'ils s'entremêlent, forment des ritournelles. J'aime qu'ils créent des images, grâce à eux je voyage. J'aime leur magie, leur poésie, leur facétie. J'aime leur son mélodieux, coquelicot, mademoiselle, harmonieux. J'aime vous les conter, vous les clamer, vous les chanter. J'aime les énoncer à l'oral, mais quand je dois les écrire, je n'ai plus le moral. Tous ces S et tous ces T dont certains sont muets, un coup je les mets, il ne fallait pas, un coup je l'oublie, et puis voilà. Je dois mettre le mot au féminin pour savoir l'écrire au masculin et au pluriel le transformer pour l'écrire au singulier. Je dois dire ceci pour écrire ce et au bien pour écrire ou, mais j'inverse toujours tout. Et puis je dois dire mordre. Je n'y comprends rien à tout ce désordre. Pourtant il y a tout un tas de règles, mais aucune n'est vraiment droite. Il y a des exceptions à foison qui me font perdre la raison. Quoi que j'écrive, j'ai toujours tort. Je ne suis pas d'accord avec les accords. Rien n'est logique. Moi j'aime les mathématiques. Dans l'orthographe, rien ne m'inspire et quand on me corrige, j'expire. On nous prend pour des cons avec la conjugaison. Le passé simple n'est pas si simple, à l'imparfait faut pas se louper. Pour le présent, ça dépend. Aucune surprise dans le futur, je n'y arriverai pas, c'est trop dur. Quant au passé composé, c'est moi qui me suis décomposée. Et en plus, il y a des temps perdus que je ne rattraperai plus. La syntaxe me désaxe, la grammaire me fout en l'air, les adjectifs me font perdre les tifs, les adverbes me foutent la gerbe et les accents sont déprimants. Quand je dois coucher mon slam sur le papier, c'est moi qui suis fatiguée. Une goutte de sueur perle sur mon front quand je cherche où se trouve le nom. Mais avant ou après quoi, je ne sais pas. Le seul nom que je connaisse, c'est le nom, ce n'est pas ça. On dit qu'un silence vaut 1000 mots. Mais un son, c'est 2000 orthographes que ça vaut. Alors je fais grise mine quand sur la feuille mon slam se termine. Comme une mère qui aime son enfant mais qui n'a aucun goût pour l'habiller, moi j'aime les mots sans savoir les orthographier.
Alors pardon. Pardon à tous ces mots que je n'écris pas comme il faut. Pardon pour toutes ces fois où je vous ai raturé, j'espère que je ne vous ai pas blessé. Pardon de vous avoir tordu, mais parfois c'est vous qui êtes discordant. J'aime les mots, je les trouve beaux. J'aime qu'ils s'entremêlent, qu'ils forment des ritournelles, tant que je ne songe pas à comment ils s'épellent. Elle est tombée gravement malade, elle a failli mourir. Alors je lui avais écrit ce texte pour lui donner envie de continuer à vivre et aujourd'hui elle est toujours là. Ouais! Slam! Le texte s'appelle Elle, E-2-L-E-S. Je disais que j'aime les ailes plutôt grandes, blondes ou auburn, avec de grands yeux bleus ou verts ou noisettes. Mais aussi que je les aime avec un vrai charme, une vraie présence, une présence vraie. Que je les aime cultivées, curieuses, vivantes, intéressantes, fleurant bon l'ésotérisme, sentant bon la sensualité. Que je les aime câlines, douces, tendres, attentionnées, originales parfois, classiques souvent, élégantes toujours. Que je les aime surprenantes et fidèles, simples mais sophistiquées également. Que je les aime sveltes et même sportives, mais capables de bavarder sur un canapé de longs moments. Que je les aime généreuses et aimant partager, échanger, discuter, et encore capables de rire et sourire. Que j'aime leur plaisir de lire, danser, écouter la musique, sentir une fleur, humer l'herbe coupée, regarder la lune, admirer les étoiles avec le même bonheur. Que je les aime amoureuses du fromage et des bons vins, des petits plats et des grands mets. Que je les aime aimant avoir des enfants, des amis, sachant les aimer tous, et même ceux encore inconnus, pourvu qu'ils soient aimés de l'autre. On m'a dit rêveur, voire trop exigeant. Elle au singulier, est petite de corps, mais pas de cœur. Elle est brune et a de petits yeux marrons, qui me font fondre de tendresse quand elle les pose sur moi. Aimante, amante, amoureuse, alter ego, amie. Elle au singulier, mon rêve incarné. Elle, la singulière, me dit qu'elle m'aime, et elle, parmi les ailes, je l'aime. Ouais! Je suis un king comme Martin Luther. Kerry James, non? C'est pas ça? J'ai fait un rêve. Les animaux pouvaient parler. Les religions n'existaient pas. Les êtres humains n'avaient plus peur de la rue. La pauvreté n'existait pas. J'ai fait un rêve. Vivre sans argent apportait de la joie aux enfants. Boire de l'eau suffisait à vivre sans appréhension. Manger n'était pas indispensable. J'ai fait un rêve. La race humaine a aboli la guerre. Le café et le thé nous enivraient. La Bible était digeste. La vie s'arrêtait à 300 ans. J'ai fait un rêve. Les médicaments étaient des fruits tropicaux. Il n'y avait plus d'océan. Les femmes n'enfantaient plus de la douleur. Le noir et le blanc s'étaient transformés en arc-en-ciel. Elle ne partage pas ma couche. Ces mots sont-ils réservés à un seul être aimé qui ne saura même pas les mériter? Elle m'accompagne, me font rire, danser, me dépasser, me questionner. Elle m'écoute, me parle, me rassure et m'agace aussi parfois. L'amour, concept bien vaste que chacun expérimente certainement au moins une fois dans sa vie, avec une mère, une sœur, une nièce ou une âme sœur. Mon amour à moi, je le vis avec mes amis. Elles vont, elles viennent.
Parfois de passage, quelques-unes ont émis résidence. Un contrat tacite entre elle et moi, dont les seules conditions sont l'amour que je leur porte, un peu du leur en retour, des rires pour séances de sport, des confidences alcoolisées et nos cœurs entrelacés. Je n'ai jamais vraiment eu la chance d'aimer sincèrement une personne avec qui partager ma vie et finalement, qui en a besoin quand à ses côtés marche une armée d'insolentes aventurières. Si un jour à l'hôtel je dois être emmenée, ce n'est pas un père absent qui me donnera un baiser, mais bien escortée par cette armée de têtes brûlées pour qui mon cœur rompt en éclats. Confiante, les yeux fermés, qu'elles ne me laisseront m'émanciper que vers le plus intentionné. Aujourd'hui, ces mots se dessinent comme une évidente poésie. Oui, mes amis, IES, vous êtes ma force et mes victoires, et je suis amoureuse de vous. Vous avez tissé en sombre toile collante, nous allons les détricoter. Nous, Pénélope patiente. Continuez vos atrocités. Vous êtes experts en cruauté. Nous sommes vagues déferlantes. Nous sommes poussière d'étoiles filantes. Vous pouvez cracher vos crapauds, vomir votre haine sur notre dos. Vous pouvez tenter de briser celles qui partagent votre foyer. Vous pouvez croire que c'est l'ordre des choses de provoquer des ecchymoses. Vous pouvez croire que votre désir se doit toujours d'être assouvi. Vous pouvez harceler, humilier, injurier, mépriser, violer, tuer. Nous marchons avec rage et fracas et la joie. Nous dévoilerons toujours nos cheveux. Nous nous habillerons comme on veut. Nous aimerons qui nous voudrons autant de fois que nous le souhaiterons. Nous tiendrons les mains de nos sœurs afin de conjurer la peur. Nous ferons fi de vos mépris, nous choisirons encore la vie. Nous danserons dans le silence. C'est le cœur des femmes qui avance car nous marchons avec rage et fracas et la joie. Et dans cette foule violette, je sens que j'ai le cœur en fait de scander à l'unisson les mots du monde que nous voulons. Vous êtes hors jeu. Vous êtes trop vieux. Nous sommes le soleil qui se lève. Nous sommes le fleuve qui se soulève. Vous pouvez battre des mains, tenter de sauver vos lendemains. Nous avons les yeux ouverts. On ne retourne pas en arrière. Car nous marchons avec rage et fracas et la joie. C'est un monsieur, il est allé faire une journée poésie avec sa femme, il s'est fait chier, et du coup il a bousculé les codes. Et du coup nous on a pris les codes et on garde les codes. Et ben moi je les emmerde les codes. Mais tu sais que lui aussi il emmerde les codes en vrai. Ok. Et ben moi je voudrais que ce soir on emmerde les codes. Et que toutes les personnes qui ont tous les textes à dire, et ben jusqu'à minuit et demi. Ouais, mais c'était un peu mon idée. On passe ici là, on passe là, et chacun notre tour, sans être noté, juste avec amour, et ben on donne nos textes. Et le premier après lui, non avec lui, et ben ce soit Noël. Allez, Noël. D'ailleurs, pour la petite histoire, le jour où on s'est dit, si on faisait une asso et si on faisait des scènes de slam, eh bien, on a fait ça vite pour le coup. Bref, c'était la petite histoire, vous aurez la suite plus tard. Noël, s'il vous plaît. Ma main gauche, elle m'envoie des signes. Je l'entends souvent dire « Ouh, coucou, je suis là ».
Alors du coup, elle se multiplie, elle prend des initiatives. Tant qu'elle se croit déjà à deux mains. Elle prend de l'avance partout. Tant que les gens y croient que j'ai deux mains gauches. Logiquement, c'est l'inverse, mais c'est pas grave, je m'appelle Noël, je peux faire l'inverse. Elle me fait oui, je suis pas comme l'autre, la grosse fainéante qui fait souvent pouce et se le tourne tout seul. Oui, je la mets à l'index parce qu'elle est pas si majeure et elle espère faire l'alliance avec l'auriculaire, avec l'annulaire. C'est mon petit doigt qui me l'a dit. Et vous savez quoi? Ma main gauche, elle est pas si maladroite. Mais main gauche, tu dis quoi? Ouais, c'est ça ta chute, ben tu t'es pas foulé. J'aime tes joues qui sont gorgées de baisers mille fois déposés. J'aime tes longs cils qui reposent et qui, jouant de métamorphose, semblent deux papillons jolis posés sur le fil de la nuit. Je pourrais te regarder dormir aussi longtemps que je respire. Ce serait se priver du meilleur car, ça y est mon amour, il est l'heure. J'entame une chanson matinale qui de la nuit lève le voile. J'observe ton visage qui s'anime et sait me montrer magnanime. Dans ces instants de fragilité, je chantonne avec aménité et c'est empreinte de précaution que je dépose un baiser sur ton front. Ce dernier commence à frémir. J'aperçois l'ébauche d'un sourire. Alors je chante un peu plus fort tandis que tu étires tout ton corps. Tu joues à être encore endormi. Mais c'est plus fort que toi, tu ris. De moi qui cherche à te réveiller, des bouts de rêve à tes cils accrochés. Alors je fais pleuvoir sur tes joues dizaines et dizaines de bisous. Et c'est là qu'en catimini, tu ouvres un œil sur la vie. Vu, dis-je en te montrant du doigt. Et voilà, tu ris aux éclats. Tu es désormais réveillé et la journée peut commencer. Bravo!